Nagu sport enne? Täiesti. Tšau. Vata vingat. Muidugi, iga päev natuke ühe teise energiat on. Jaa, nii. Näh, tere mees! Kuidas siis on? Elu keeb, käis sporti tegemas või? Ei käi. Ma arvan, et mul on see sõber, või pakakatega. Posi kõrekava. Ah, ma täna jäin maratonist ilma, juhatel ma sain kaasas käia. Paksem rahvalt tule kooda. Iga õhkutaks järgmine päev paar inimest täna, sest põles ilus. On. Viskab üle juba see kõradi juurakõlli. On. Paned kaks jäädust praeg kokku, on see viha kõne ja see ongi põrstis. Aga näed, sees mõttes, et siin on täna mingisugune, ma arvan, mingi 4-5 kord rohkem kui pühapäeval oli. Et julma. See on äge. Oi, tšau! Näed! Vallera! Kuna ma jäin täna spordist ilma, läks mõtlesime, et kelle ühe aeg lähed, aga... Oi, tšau! Natsa jäi niljaks! Kas vähemalt võtab vastu kõiki? No ei, no muidugi.
Vaba Eesti! Meil on juua, kõik on rahva oma. Armastus vabas Eestisse!